Anŭn mông anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ayŏng. Tơlơi anai kơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Ih ƀuh kơ tơlơi hơdip kơ djăp čar, djăp anih, arăng hmâo tŭ mă bruă, laih dơ̆ng arăng ƀuah pơkra kơ tơpul Yuan, hăng ñu dŏ hăng ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn met wa, kâo brơi ih ƀuh video laih rup tui ră anai. Tơ ih thâo, ră anai ƀing anih pul ƀuôn hơkŭm mă bruă kah hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua dah kiăng djru rĭm čô pul mơnuih kiăng hmâo tơlơi rơngai hăng đăp năng. Laih dơ̆ng kiăng brơi Yuan Hà Nội ñu thâo kơmpŭ kơ ană čơrơbê djuai hrĕt kơ ta pô mơ̆n. Yua anŭn mơ̆ng anai lĕ hmâo Yuan yua pô đại diện brơi kơ ta lĕ, jing ñu lĕ ră anai đại diện pơala pơđuč ka ƀu thâo phŭn laih ta pơtlaih kơ mơnuih ƀuôn sang ôh, brơi ƀing ih anăm tual ôh, lĕ dah, huĭ dah, lĕ ñu yơh ih khua ƀu djơ̆ ôh, yua dah abih bang tơlơi anai lĕ jing ană ƀuôn sang ta thâo krăn kơ ñu tơdah ñu mă bruă. Laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn ană mơnuih ră anai. Yua anŭn tui ñu yơh, tui nao ƀơi tơpul mă bruă ƀuôn hơkŭm ră anai, tui kâo brơi ih lăng rup hăng video kơmơi hmâo ră anai met wa. Yua anŭn mông anai ta ƀuh lu mơta ană ƀuôn sang ta dŏ čruk lian, dŏ tơwăl, đa lĕ pô anai, đa lĕ pô adih, pô adih. Abih bang ană čơrơbê sosel luč ayŏng adơi ah, met wa. Yua hơget kơmơi lĕ, ayŏng adơi sosel, ơi yă ta, met wa ta sosel đôč. Ta jring jrai đe pơnah ta sa đôč. Pô adih tŭ, pô adih tŭ. Ta tŭ ơm bĭt abih bang bruă. Kơñăm kiăng djru kơ ană ƀuôn sang sosel lĕ yôm. Ƀôdah ta pơđĭ ta pô, pô anai lĕ, ñu anai lah pô anai lĕ, anai tơlơi anŭn kơnơ̆ng prŭng ta pô met wa. Tơlơi tŭ yua kơ ta pô. Mă tơlơi bruă tơlơi anŭn. Yuan ñu hmâo mơneč, ñu kra. Brơi ta prŭng dăng ta pô. Mă ih prŭng hiư̆m pă, ta pơmưč dăng ta pô, pơhăl, pơhil dăng ta pô, pơăl dăng ta pô, pơñik ñak dăng ta pô, mă mơnŭn ta kah phung phara phara, laih mơ̆ng anŭn yơh, ñu plư. Hơget ñu plư ta, ñu plư ih djă bruă anai, ñu plư ih ƀơ̆ng prăk anai, ih plư ih hmâo lŏm ta, ñu plư ih lĕ mơkăn. Cộng sản ñu sĭt anŭn. Samơ̆ ta thâo kơ tơlơi anai. Ta thâo mông arăng glăk tŭ mă bruă ta, ta anăm prŭng dăng ta pô ôh, laih anăm huĭ, anăm lĕ luh kơ arăng plư ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Ră anai mơi thâo, mơi dŏ anih tơnap anai, mơi dŏ anih ataih anai, mơi thâo. Việt Nam ñu plư mơ̆n, dŏ pơ Mi adih plư mơ̆n, čŭt tơdruă mơ̆n ră anai. Yua anŭn mơi brơi ih thâo răng abih bang met wa, anŭn mơi brơi ih lăng rup video, arăng tơƀuah kơ tơpul kơnuk kơna Yuan. Hăng tơlơi ngă bruă, tơlơi soh, tơlơi phiăn ană mơnuih. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn wơ̆t anih mă bruă ơi khua Viêm Tuôt rŏng anai. Ñu pơala bruă đưm hlâo adih. Anŭn mơi brơi kơ lĕ ih lăng kơ lĕ video anai. Brơi ih ƀuh klă abih bang bruă hơdră. Hiư̆m wơ̆t Yuan ñu pô ñu ƀuah mơ̆n kơ đảng Cộng sản Việt Nam. Brơi ih ƀuh klă. Yua anŭn kâo hrĭ brơi video anai met wa, brơi ih lăng. In the days and weeks following the hearing, thereby making it clear to the government of Vietnam that the safety and well-being of these religious leaders is of paramount concern to the Congress and to the United States government. As today's hearings unfold, it is my hope that tangible recommendations will emerge for ways in which the U.S. government can better advocate for and champion religious freedom and related human rights in Vietnam. There are obvious steps that can be taken. Filling the post of ambassador at large for international religious freedom and redesignating Vietnam as a CPC country. And I think there are some names circulating. One name that I've heard, I will not say it because sometimes that's not a good thing to do, but is an outstanding appointment. But we hope that what I've heard takes place. But there is much more that can be done and must be done. Religious freedom, America's first freedom. The fact is, we should make religious freedom, not just in Vietnam, but in China, in Syria, in Iraq, in Afghanistan, in Egypt. It should be the human rights issue of our time. It should be no candidate. Tơ anŭn ih ƀuh laih met wa, hmâo tơm čar ñu yap Việt Nam, Trung Quốc anai, hmâo klâo pă boh čar anai. Ka ƀuh hmâo tơlơi rơngai, tơlơi geh găl, tơlơi phiăn ôh, anăm mơnuih ôh. Yua anŭn ră anai hiư̆m pă, ñu tŭ tŭ juă tơlơi đaŏ tui ih ƀuh met wa. Tui ih ƀuh laih, tơlơi pô mă bruă anai lĕ mơdah đĭ. Kiăng hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ. Mơ̆ lĕ la anai. Ƀu djơ̆ čô mơi anai ôh dŏ anai anai ƀuah lu lu mơ̆ng čar mơkăn tui ƀuah mơ̆n. Yua anŭn. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ dơ̆ng. Candidate running for office, whether as Republican or Democrat, ought to be able to go anywhere, anywhere without being quizzed and asked. No congressman, R or D, R stands for Republican, D for Democrat. or to be able to go anywhere. Yua video anai dlông anai kâo tlaih čun biă brơi ih ƀuh klĕ, klĕ kơ bruă. Kâo pơkiaŏ hĭ anai lĕ, mĕt wa ah, yua video anai dlông anai kâo brơi ih lăng biă mơnit pơkŏn dơ̆ng. Today, given continued limitations in Vietnam on religious freedom, on privacy rights, on freedom of assembly, association, and freedom of movement. The government of Vietnam controls each religious community through law and administrative oversight, severely restricts independent practice of religion, represses individuals and groups it views as challenging its authority, and imprisons dozens for religious activity or advocacy on behalf of religious freedom. These and other issues, these Anai ñu hiăp dlông kâo pơkiaŏ biă mĕt wa hă, đơ brơi ih ƀuh. Anai lĕ kâo brơi tơ ih ƀuh rup Wia Mơduôt, ñu nao črông sai mbĭt. Kiăng ƀuh thâo krăn kơ ană ƀôn sang ta. Dŏ ră anai. Dŏ mă bruă hăng tơlơi pôl ƀôn hơkŭm. Kâo ri pơkiaŏ hĭ biă. Anai ah. Tracks the situation among Christians in Vietnam and those seeking asylum in Thailand. She has spoken out against the Vietnam persecution among Christians. Attorney Hong was previously an asylum lawyer with Legal Aid Foundation of Los Angeles. We welcome you. Last, Mr. Rong Nay, Executive Director of the Montagnard Human Rights Organization based in North Carolina. In 1976, he made a daring escape. I read about it. They should make a movie about it. From one of Vietnam's re-education camps and stayed in hiding in the jungle for over 11 years. 11 years before reaching Cambodia. He has been a leader among the Montagnard community in the U.S. and a consistent advocate for human rights and religious freedom in his community. First, we'll go. Brơi mục sư mơ̆ng anai pơ Việt Nam, brơi pơdah đĭ mơ̆ng tơlơi Father? Mă laptop anai brơi ƀing tơyơ̆ anai thâo kơnuk kơna Yuan dŏ ngă sat ñu lĕ, anŭn ñu brơi pơdah đĭ. Brơi đĭ hăng anŭn. Anŭn kah Yuan anai mĕt wa. Xin mời cha bắt đầu lên tiếng. Xin kính mời cha Phan Lợi bắt đầu lên tiếng. Vâng. Kính thưa toàn thể quý vị, tôi hết lòng xin lỗi quý vị vì không thể đến Hoa Kỳ để hiện diện trong căn phòng này trước mặt toàn thể quý vị. Lý do là tôi đã bị nhà cầm quyền Cộng sản Việt Nam quản thúc và thường xuyên theo dõi từ hơn 10 năm nay. Mong quý vị thông cảm. Xin cảm ơn. Distinguished members, ladies and gentlemen, first I would like to apologize for not being present in person because the government has been placed me under surveillance and restricted my movement, especially in the past 10 years. So first, accept my apology for not being present with you today. Kính thưa toàn thể quý vị, nhân việc Ủy ban Nhân quyền Tom Lantos tổ chức buổi điều trần về vai trò của các tổ chức tôn giáo trong xây dựng xã hội dân sự ở Việt Nam, chúng tôi xin có bài điều trần nhỏ như sau. On occasion that Tom Lantos Human Rights Committee organizes hearing on the role of religious organization in building the civil society in Vietnam, I would like to offer a brief testimony as follows. Số 1, những thuận lợi của các tổ chức Công giáo trong vai trò xây dựng xã hội dân sự. Giáo hội Công giáo với cơ cấu giáo phận, giáo xứ, dòng tu và các tổ chức bên trong từng cơ cấu là những xã hội dân sự với nhiều thuận Tui anŭn anai ƀuh laih abih bang ñu rơwĕ đĭ hăng tơlơi lu tơpul đaŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam anai ñu kiă kriê abih ră anai. Yua anŭn ñu mă ră anai anŭn hlơi ƀu mŭt tơpul kơ ñu. Laih hlơi ƀu tŭ ư hăng tơlơi ñu pơhiăp, laih dơ̆ng ñu kiă kriê tăp năng ñu mă krư̆ lu mơnuih ră anai lŏn čar Việt Nam mĕt wa. Anŭn kâo pơrơgao kơ lĕ, pơrơgao hĭ pô anai hiăp lĕ, kiăng ta hmư̆ tông klôm biă mĕt wa. Nhân sự lãnh đạo luôn bị nhà nước kiểm soát từ việc chiêu mộ, huấn luyện, tấn phong đến bổ nhiệm. Các hoạt động thuần túy tôn giáo hoặc phục vụ xã hội đều phải xin phép, bị hạn chế, không cho Vương Ánh Thưởng ra ngoài xã hội. Tài sản giáo hội tiếp tục bị tước đoạt thêm, còn đất đai thì giáo hội chỉ được quyền sử dụng. Quan hệ quốc tế của giáo hội và việc các chức sắc lẫn tín đồ ra hải ngoại đều bị nhà nước kiểm soát, có khi ngăn cản. Điều đó làm cho các tổ chức xã hội dân sự trong tôn giáo khó hoạt động và khó ảnh hưởng. Anai, tơm anŭn, ta ƀuh laih abih bang met wa ah, kơ tơlơi ñu mă bruă hăng tơlơi tơ anai lĕ hiư̆m pă. Tổ chức nhân quyền Human Rights arăng kơñăm mă bruă hăng tơlơi geh găl kiăng tŭt čur kơnuk kơna Việt Nam, kơ Greg Smith ñu pơhiăp đĭ. Brơi ta ih ƀuh klă kơ dŭm hơdră pô linh mục Công giáo pơ anih lŏn čar Việt Nam. Dah đĭ. Towards those who repress. And I'll never forget when we walked out of the family home, we got so far, and he says, "That's as far as I can go," and we were met with some plainclothes thugs, police, who, if he went any further, would have inflicted pain and probably would have beat him. I just, Father Lloyd, great to see you again, and God bless you, and I hope that we act in a way that a democracy ought to towards Hanoi. As I think you know, and people in this audience know, the Vietnam Human Rights Act has passed four separate times in the U.S. House of Representatives, only to get non-action over on the Senate side. We have a letter, it's a bipartisan letter, asking Harry Reid to bring the bill up, up or down in terms of a vote, but up or down on the Vietnam Human Rights Act. And again, thank you for your extraordinary leadership. Ok. Xin chào ông, dân biểu Chris Smith vừa mới vào phòng và ông đã tới phòng trễ nhưng mà ông rất là xúc động cũng như ông rất impressed về cái việc Anŭn ta ih hmư̆ laih kơ abih bang bruă arăng ta ƀu djơ̆ arăng hmâo pơdơ̆, arăng ƀu djơ̆ lui ôh kơ abih bang bruă kơnuk kơna Yuan ngă sat ră anai. Anŭn arăng tui duah, tui sem, grăp tĭt mông, grăp blĕ ră anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ră anai mơi brơi ih ƀuh rup video kơ anai lĕ, mă mơ̆ng tơm hlâo kơ truh ră anai arăng mă bruă nanao nanao, brơi kơñăm mă bruă kơ kiăng kơ ană ƀôn sang, wơ̆t Jrai, wơ̆t Jring, Jrai, wơ̆t Yuan kơ ñu pô. Hă anai ñu dŏ ngă tơjuă mơ̆n. Yua anŭn hă anai mơi Jrai ta pô lĕ, hă anai pô pơtla brơi pơdah brơi tŭm ñu ngă rup ngă sat ană ƀôn sang ta lĕ. Rŏng anai ñu hmâo pơdah abih bang laih. Tui kâo hmâo brơi ih ƀuh rup kơ met wa ah, tui mơ̆ng anai. Arăng ñu hmâo brơi nộp ƀơi anih pô tơpul djă ƀôn bruă ƀôn hơkŭm prŏng. Laih hlâo kơ anŭn lĕ, dŏng, Wiam Pơthom hmâo pơdah lĕ mơ̆n. Tŭ dơi anai dŏng lĕ, lu mơnuih mơnuih tŭ pơdah kơ bruă anai. Mơ̆ng anŭn wơ̆t kơ mơi pô, mơi brơi pơdah grăp mông mông mơ̆n. Brơi arăng thâo klă tơlơi hơdip Yuan, ƀing Yuan klin anai met wa. Mông mông anai hlâo abih mông laih, kâo pap ñe. Kâo pơdŏng săp tơlơi ruă ruê, kơ anai tơlơi anŭn. Hmâo mơnit mông mơi ruă ruê lu hluh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing grăp mơnit mông grăp blĕ met wa, ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing.